Sunday is a day of rest, but here in the street of downtown Bangkok, this little primary school is much alive with people in university uniforms. It is a non-profit school for Burmese immigrants looking to start a new life in Thailand, and it is called Dear Burma. Burma became one of the least developed countries in the world in 1971 as a result of mismanagement and the military regime that had ruled the country with iron fist since 1962. In 1988, the nation revolted against its oppressor in the attempt known as 88 Uprising. The uprising failed, and the Burmese people fled to nearby countries in search of better lives. And Thailand is one of the countries. Samosakon province is home to Thailand's largest Burmese migrant community. In September 2002, Thai government shut down the Sunday school and the primary school in Mahachai to open a hospital and embassy instead. So the workers and the group of foreign students in Bangkok gathered and organized the classes themselves and started the operation of Dear Burma in early 2003. Dear Burma literally means development of education and awareness for refugees from Burma. Myint Wei, the headmaster, a former student who also fled the military crackdown in 1988, serves the school since the beginning. He graduated with a BA degree in economics from Yangon University. The headmaster and all the volunteers work really hard to help the people from Myanmar to integrate smoothly into their communities and at their jobs. Miss Tedimin, she came here from all the way to Kien State, and it's been over a decade that she worked here as a maid. It wasn't very easy for her to come here to study and work at the same time. Sunday off Dear Ma John Della semester the Kula of Pima. And it's one Saturday, dear Mama said, my piano low so there's some child, and your Mabiani video, and your distant education, join like image and join like dear Mama Sardin, and for a low yen, a waiting day in there. Dear waiting and not so near Yale Chema, Sergia, John Sama low red, and you visit Dama Bono, John Sama saw low like The Coco Mapunli, who are Mabia Pinyada Dilicide. The Jordan wants some of them, Sugar and Layla, Ijarema, a chini of Suzia. For Miss Tedimin, her hard work finally paid off, but it's not going to stop here. I don't another plan or since I had all Masra did real young low me, Pirushino, great communication who leader in without chin.
တဲ့တဲ့ပိုင်းနိုင်တော့တလေးတွေကိုပြစီချင်တယ်တလေးတွေတော်တော်များများတွေကအမြဲတမ်းကြားနေရတယ်ငါတို့ကအိမ်ဖော်ပဲဆိုနေအဆုံးတက်လိုက်တဲ့ဘဝကိုပေါ့နော်သူတို့ပြစီချင်တာအိမ်ဖော်ဆိုရင်တို့တဲ့လုံးရင်တဲ့ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်တဲ့လုံးရင်တဲ့ရတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုပြချင်တယ် Started from zero, not yet a hero, but pretty close now that she's taking class at AUA to fulfill her dream of being a professional teacher. စာတင်တဲ့အချိန်နဲ့အလုံးနဲ့လုံးတဲ့အချိန်နဲ့ဟိုတလေးတွေရဲ့အင်စာစေးတဲ့အချိန်မှာတော့အဲ့တော့နည်းနည်းတော့မောရတယ်ပေါ့နော်အရင်လောတာ9နိုင်2မှာပြီးရဲဆိုတော့အမျိုးတလေးတွေအင်စာစေးနောက်ပြီးလို့ရှင်တော့တို့ရဲ့အမအေးမှာကြောင်းတက်လို့ဆိုအေးရဲ့အင်စာလည်းပါသေးတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါတော့မောပါတယ်ဒါပေမဲ့ထန်ထန်ရတော့ရှိပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ The purpose of this school is to improve the lives of migrant workers. But that's not the only reason. ထိုင်းတွေကပမာရီကိုနားလည်ဖို့လိုတယ်အဲ့လိုနားလည်ဖို့တိစောက်တဲ့ကောင်မှာသူတို့ထိုင်းဆရာတွေနဲ့တင်ရင်းနဲ့သူတို့ကဒီမာဘီကလာတဲ့လူငယ်တွေရဲ့နှလုံးသားနဲ့သူတို့ရဲ့ခံစားချက်သူတို့ရဲ့သဘောထားတွေသူတို့ကိုနိုင်နားလည်လို့ရအဲ့ဒီနည်းနဲ့ထိုင်းဘက်ကမြန်မာလူမျိုးတွေပေါ်မှာအမြင်ကွဲပြားတာဖြည့်ပြောင်းဖို့ကြိုးစားအဲ့ဒီထဲမှာဒီမှန်းချက်ရွေချက်တွေအများကြီးကိုထဲထဲမှာလည်းအတွင်းထဲမှာခုနတယောက် network တွေဆက်သွယ်လမ်းကြောင်းတွေရင်းနှီးနားလည်မှုတွေတိုးလာအောင်ရည်ရွယ်တယ် Here everybody is equal. No matter the background, every student wears a uniform. It was all about giving them strength, confidence, and educational skills so they can have the chances just like they're supposed to. ချက်ပလင်ကတော့အများကြီးပေါ့နော် institute တွေလုပ်ချင်တာတော့နော်တမွန်ကြောင်းတွေလည်းတွဲပြီးတင်ကြတော့ဒါပေမဲ့နိုင်ငံရေးလူမှုရေးစီးပွားရေးရှင်တွေကဒါအခက်တယ် ပညာကိုတည်းလူချင်တဲ့တလေးတွေနောက်ပြီးတော့အနာဓာတ်ပေါ့နော်အနာဓာတ်တာယာလာပဖို့လိုက်ရှာနေတဲ့တလေးတွေအတွက်ဒီရဲ့ပုံမှာအကြောင်းအရန်ကိုသူတို့တက်တန်ဖို့ရှိတဲ့အကြောင်းကြောင့်လို့အမမြင်တယ်ပေါ့ဘဝကိုတိုးတက်ပြောင်းလဲခြင်းလဲဆိုရင်တော့ဒီရဲ့ပုံမှာအကြောင်းကလာလေးလာစေခြင်းပေါ့နော် As Nelson Mandela once said, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. So all the volunteers and teachers give unquestioned energy to this school. And this dear Burma is a little ray of hope for the migrant workers to have a better life. Change who we are, 'cause there's some of us in the dark.